Okay, terima kasih Hana. Lalu ari bacha Hana tadi dalam Malakai bagi tiga, okay, dalam Malakai bagi tiga ayat 6. Iya dia madah laban aku tu Tuhan lalu aku enda berubah. Nya kebuah kita ke peturun Jakop enda lus. Laban aku ke enda berubah nya alai kita ke peturunan Jakop enda lus. Kitai tu semua peturunan Jakop. Jakop tu balik nuan balik nama dua Israel. Israel tu orang ke dipilih Allah Taala. Pia mega kitai orang Israel ya rohani ya secara rohani laban kitai mega dipilih Allah Taala. Nya alai ku iya madah laban Allah Taala enda berubah ke kita enda lus. Kita enda ditu nya bala menyadi. Dunya chukup berubah. Iklim berubah. Okey. Keadaan dunya berubah, keadaan keadaan mensia berubah. Chukup berubah. Alright. Nya alai tang Allah Taala madah taja dunya berubah pia aku enda berubah. Okay, aku ingat uhh maya aku agi gawa kelia. Iya agi gawa kami dasur ngaga navigation eh di di dikumbai kami kelia uhh Teluk Bandung. uhh Cikgu nyadi ku Mister Tan agi ingat ne. Nyadi ba Teluk Bandung nya dalam kami empu nya mah kami empu uhh nama nya location ataupun kompas kami madah bisi sungai siti. Au. Nya alai kami maya kami navigation kami giga datai dia nadai sungai. Tang tempat nya nang tempat alai sungai ti disebut dalam map nya. Paduhal sungai nya pun laba lama udah bepuluh-puluh taun iya betutup. Jadi map nya kena kami nya map ke lama. Nya alai menua berubah walaupun suba bisi sungai diatu nadai agi. Okay iya udah berubah. Kenya meh kitai mensia. Kitai meda diatu maya enti kitai meda au, kitai nemu enti maya 11 bulan 12 udu ujan. Okay udu ujan. Laban kitai madah tu lah maya taun Cina ke taun baru selalu ujan. Aku ingat agi mit suba laban aku setengah Cina au. Sida orang tuai ku madah maya bulan 12 ku iya naga buka mulut iya ngeluarka ai. Au nya kitai ujan. Tai diatu naga udah berubah nadai ngeluarka ai. Au sebelah diatu kitai meda bulan tiga ujan. Nya alai iklim berubah. Semua utai berubah. Tang Allah Taala tetap enda berubah. Amen. Nya alai ku Allah Taala laban aku enda berubah ku iya. Kita enda lus. Nama ti ke perubah eh, perubahan ku Allah Taala? Perubahan ku Allah Taala nya penyayau ke kitai orang ke arap iya enda berubah. Ari dulu suba Iya sayau ke mensia. Iya ngaga mensia, ngaga Adam nyadi ke pangan iya, ngasuh Adam bepangan enggau iya diau dalam Garden of Eden. Tang laban mensia ti milih dosa, nya alai mensia dibuai ari Garden of Eden. Tang taja ke nya, Allah Taala Allah Taala tetap sayau ke kitai lalu Iya ngaga plan kena nyelamatka kitai. Ati kitai meda udah Adam enggau Awa dibuai ari Garden of Eden, seduai bisi dua iku anak. Ingat kitai au, Cain enggau Abel. Nya alai maya Cain enggau Abel tu tadi meri pemeri ngagai Allah Taala. Ngagai Cain enda diterima laban iya mai semua sayur-sayuran ti dulu digaga iya, ditanam iya. Tang Abel diterima. Nya alai kitai meda nama utai diterima Allah Taala dibai Abel, iya nya domba. Domba ke beresi, domba ke dipilih. Nya ke disembah iya ngagai Allah Taala. Lalu Allah Taala milih domba nya. Au kitai meda nama kebuah Allah Taala milih domba kitai meda au. Lalu laban nya lah Kain chukup ringat laban dosa udah ba iya, iya munuh Abel. Lalu Abel ditumbak iya, Allah Taala nya kin dini no Abel. Ukai ku tukang jaga menyadi ku ku iya laban iya sumbung au. Iya sumbung iya ngai ngaku penyalah iya. Nemu kita ku Abel eh ku Tuhan darah Abel eh darah Abel pansut ari tanah ngangau madah ke pengawa nuan. Au kingat ke dalam jaku orang putih madah there will be no remission of sin but the blood of the Lord. Dia kita ninga tadi domba udah diplan Allah Taala kena nyelamatka kitai. Kita deka meda udah tu lagi bisi enda nya berubah. Okay. Lalu berapa ratus taun udah nya kita ninga bansa orang Israel. Masuk ngagai nama nya masuk ngagai Ejip. Orang bansa Israel masuk ngagai Ejip. Diau sida dalam Ejip 450 taun. Ngai nya sida iya ke ujungan sida diau dia, sida iya di seksa orang Mesir. Laban orang Israel tu chukup pandai, chukup pintar, pia mega chukup jampat membiak. Aku ngena jaku membiak dalam kami Batang Rajang nyebut peridi au nama ku kita Seribas. Peridi ya jampat beranak chukup membiak. Nya alai ko kitai ke nama nya Raja Pharaoh tu ke enda patut ke kitai ke enti beketu ke kitai ila dikuasa oleh orang bansa Yahudi atau orang Jews. Nya alai kitai meda nama gaga Pharaoh enggau orang bansa Israel meh nya. Iya meri arahan semua anak lelaki ke 4 taun ke baruh dibunuh. Au. Terubah iya, iya ngasuh nama nya ngasuh eh orang ke eh, nama nya bidan, bidan orang Israel terubah iya ngasuh iya. Lalu ke madah enggau bidan orang Israel, enti ke orang Israel andi indu Israel beranak lelaki bunuh ke. Lalu indu simpan. Indu disimpan sida lelaki dibunuh. Tang Bidan Israel tu pandai. Dini ka munuh bansa iya empu. Lalu maya Pharaoh nanya iya, Nama kebuah nuan enda nitihka arahan kami? Oh, tuan, ku iya, Tuan raja, kami orang Israel enggau kita enda sebaka. Kami ke enti maya kami kin bedau kami datai din, ku iya udah beranak. Au, nya alai kami enda ulih munuh. Enda kala kami tetemuka anak orang Israel. Ba sida iya. Bedau datai din sida dapat beranak. Nya alai meda nya, Raja Pharaoh lalu ngaga siti agi skim. Nama skim iya? Tiap-tiap anak ke baruh 4 taun umur ditikau ngagai riba Nile, dibunuh, di di nama nya di di nama nya di drown di au au di dibuai ngagai riba Nile. Lalu udah nya, siku ari sida iya, kitai ingat Moses, au, ke diselamat Allah Taala, ke nyadi raja lalu tang iya ukai raja, anak raja. Au, iya milih pulai ngagai orang Israel baru. Nya alai dia kitai meda Allah Taala ngangauka Musa nyelamatka orang Israel ari menua Ejip. Okey, nyelamatka Israel ari menua Ejip. Lalu kitai meda mayuh mai mukjizat meh nya maya orang sida iya dalam menua Ejip. Mayuh mai mukjizat ti digaga Allah Allah Taala melalui Musa. Tang Musa tetap Allah eh Pharaoh Pharaoh tetap meh meri laban Pharaoh bingking. Nya alai ku Allah Taala madah ku ku ujung iya iya nya mukjizat ke 10. Iya madah ngagai Musa, uji ke padah ngagai orang Israel ke malam tu ke aku deka ngabas terbai atas nama nya atas menua Ejip. Alright. Nya alai ku iya padah ngagai orang Israel ke ambi anak domba ke beresi sembelih kita ke iya lalu ambi darah nya ke engkah ba jenang pintu kita. Laban malam tu ke maya aku nama nya ba ngap nama nya melawati Mesir. Lalu semua anak orang ke nadai peda aku bisi darah ba jenang, semua anak orang ke tuai deka dibunuh aku. Ukai mina anak orang ke tuai aja, pia mega jelu-jelu ke tuai ke dibunuh aku. Nya alai kitai meda malam nya, semua maya Allah Taala melawati menua Mesir, semua anak tuai orang Mesir, anak laki dibunuh mati. Pia mega anak jelu sida iya. Baru Pharaoh enda ulih ngenanka nya agi lalu iya nyerah ke orang Israel ngagai Musa lalu bai Musa pansut ari menua Mesir. Nama kena nama nama kena nyelamat tadi? Nama ke nyelamatka orang Mesir eh orang Israel peda kitai? Terubah tadi domba Abel. Diatu nama agi? Domba ke enda? Domba baru. Allah Taala madah, Ambi domba nya, ku Iya, sembeli engkah darah iya atas jenang, lalu Aku deka nyelamat. Aku meda darah nya enda Aku deka nyelamatka orang Israel. Bisi kita meda kaul iya tadi? Kaul domba Abel enggau kaul domba ti dasuh Allah Taala disembelih sida orang Israel. Domba nya meh ke nyelamat ke sida iya. Lalu udah nya kitai meda maya orang Israel masuk ari menua Ejip. Setengah pejalai sida iya, Pharaoh lalu betukar ati. Ooh ke enda tau enda tau nyerah ngasuh sida tu lari ke. Laban enti sida tu ke nadai ba menua kitai, ekonomi kitai labuh. Au. Nya alai ke keja sida iya, tangkap bai pulai kitu baru. Nya alai iya lalu ngarahka semua sedadu iya enggau kuda-kuda chariot iya, kuda besi chariot iya, lalu ngagai sida orang Israel. Tang maya nya orang Israelite udah datai ba tebing Lautan Merah. Nya alai nama ti kena sida nyemerai kin? Nadai bangkung, nadai kapal. Kiba kanan Gunung Ganang, belakang orang Mesir, sedadu Mesir ngagai sida iya. Au terubah sida takut. Tang ko ko nama nya ko Musa anang takut. Diatu kita meda munsuh kita pia legi munsuh kita nadai agi. Nya alai kita meda dalam gamal nya. Au manah mai gaga Doktor Misha au. Nya alai kita meda ai Allah Taala lalu ngasuh ribut kuat bepuput lalu mela ai nya au lalu ai nya lalu nyadika dinding lalu dasar laut nya au da iya baruh dasar laut nya lalu rangkai dia menua sida orang Israel nyemerai ngagai sepiak kin ngagai padang gurun nya sepiak nyin. Mai nya orang orang Mesir datai lalu sida oh nyin sida ai oh nama sida nya bejalai dalam ai kitai titih tu bejalai kitai ngalah sida iya. Nya alai sida iya pun ngejar sida iya. Tang maya orang Israel ke tedudi mai ngindik tanah sepiak nyin ai tu lalu ngelangu. Au ai tu lalu ngelangu baru nudung baru nya alai mayuh orang Sedadu-sedadu Mesir ke mayuh mati magang. Tapi lama ati kita kat bisi macha nya nama nya journal ya orang saintis. Sida bisi nyelam ba menua kumbai alai orang Israel nyemerai tadi ba Lautan Merah. Sida tetemu ke Chariot nemu chariot kita kuda besi au. Aaa dia iya ke ditarit deh kuda nya. Oh mayuh nama nya aaa perengka-perengka orang Ejip ditemu ba lautan nya. Dia nunjuk ke amai-amai utai tu nyadi au ba tan ba Laut Merah. Nya alai datai da tanah seberai. Sida orang Israel ke lari pansut ari menua Ejip ataupun Mesir nadai bisi mbai bekal tu. Nama ti bekal sida iya? Nya pun kitai ninga cherita sida dalam padang kurun nya 40 taun. Dini lalu sida ngiga makai. Ukai bisi kopitiam, ukai bisi uhh nama nya cafe, ukai bisi market ne meli lauk, kedai Cina nadai. Padang kurun nama ti digiga sida iya. Tang Allah Taala meri sida pemakai. Dia kitai meda gambar nya. Sida iya tiap-tiap pagi deh Allah Taala ngumpul mana, M-A-N-A. Mana. Mana tu iya nya siti. Nama nya bread ataupun roti ti diberi ari surga labuh ba tempat sida iya. Nya alai Allah Taala madah ke Moses gumpul roti tu ke dempa orang bansa Israel. Okay. Walaupun sida nya udah nya sida complain nadai nama nadai dagin Allah Taala ngasuh mayuh dagin nama nya burung kuil labuh ba sida iya lalu tu ke nyadi ke nama ke dagin sida iya. Sapa meri makai? Sapa meri mana ngagai sida iya? Munyi ku madah nadai tech shop, nadai kedai runcit, nadai kopitiam, nadai cafe, oh, nadai restoran tang orang orang Israel idup dalam padang gurun 40 taun. Sapa meri makai? Allah Taala meri makai nama? Bread. Oh iya nya roti. Okey uji kitai mending uh, baru ngagai slide ke kemudian nya. Dalam John bagi 6 ayat 35, kita nyebut pasal roti tadi. Jadi maya sida orang Israel di ba padang gurun tu, tiap-tiap pagi sida ngumpul roti nya. Tang Allah Taala madah anang nyimpan iya. Roti ke digumpul kita sehari tu, empa sehari tu, anang nyimpan. Okay, laban iya akan basi. Aku deka meri kita tiap-tiap pagi mana ti diambi kita. Au, digumpul kita nya meh ba kita. Nyadi kala kita ninga diatu orang selalu nyebut dalam Bible madah, Berkat tiap-tiap hari adalah baru. Amen. New every morning is new. Tiap-tiap pagi baru. Berkat baru. Ukai berkat ke basi. Amen. Munyi ko menyadi ko Francis tadi, hari ni kita boleh berkat baru. Aku deka ngajar kita. Iya madah tadi anang enggai besampi. Tiap-tiap pagi kitai betemu enggau Allah Taala ngambi mana nya. Amen. Ha, awak ke kitai tiap-tiap pagi bulih mana nya ke pengidup kitai sehari nya. Aku arap kitai enda kelalu sibuk. Aku nemu semua kitai sibuk. Okay. Ini pi nurun dani bugoi berapi kipi ka meri sekula, orang ka nya ka kereja. Au metronium bagi nya ga pagi-pagi angkat jam 4 ka nurun kereja laban iya shift banyung ka anak. Tang menyadi ulih kita spend 5 minit enggau Allah Taala. Okay. Tiap-tiap berkat ke baru iya kitai ke ngambi iya. Kitai ke ngumpul iya. Sebenar tadi gambar orang ngumpul mana tadi tiap-tiap pagi fresh. Tapi ku Allah Taala madah anang nyimpan iya. Laban tiap-tiap pagi aku akan meri mana ngagai kitai. Iya ke fresh. Nyadi aku selalu ngajar kitai. Oh, kitai gereja tu. Bisi enda kitai besampi pagi hari? Nama ti digaga kitai meh buka mata kitai. Okay. Kita tak tanya ati kita, nama pengu aku maya aku muka mata aku. Ha? Nadai aku begiga ke utai nana yang penting ba aku Allah Taala cukup penting ba aku dalam sehari nya. Ha? Simple aja sampi ko. Iring aku Allah Taala enggau kami sebilik. Awakka kami enda labuh dalam dosa. Udah nya, awakka kami dalam semua pengawa kami sehari tu, Tuhan, kami ngemuliaka nama Nuan. Amen. Nya lah utai ko Francis tadi, kitai patut besampi tiap-tiap pagi. Awakka kitai bulih mana tu, awakka kitai bulih berkat tu. Okay, ya? Next one. Nya alai kitai meda baru minggu lepas kitai makai nama nya makai jaman suci. Ingat kitai kitai nya makai jaman suci. Nama ti ajar ku ngagai kitai? Nama ku Allah Taala dia madah? Iya ngambi roti, enti pecah ke iya, engkadah ke atas, terima kasih ngagai Allah Taala besyukur. Ambi roti tu ke iya, tu meh tubuh aku. Nya pia ke? Ambi meh tu. Lalu iya madah bagi dia tadi iya, sapa kita ke makai roti tu the bread eh iya ke dulu ari tadi John bagi 6 tadi. Sapa kita ke makai roti tu ke kita enda akan lapar. Oh. Nya baru nyadi Allah Taala terang meh madah ke kitai. Tu meh tubuh aku, roti. Alright. Pulai ngagai cherita kitai tadi. Nama ti beri Tuhan ari serega ti? Mai sida ke padang gurun. Nama nya? Mana. Nama mana? Roti. Tang ditu Jesus madah, Aku meh roti pengidup. Anang ninggal ke iya, anang nyimpan iya. Tiap-tiap agu pagi iya adalah fresh. Alright. This is a song for that, isn't it? New every morning is new that new bread ya. Ha, munyi tu siti ke sebut jubah lilih daripada siapa? Eh, macam uh, macam di Sion, di Sion, something like that. Tiap-tiap pagi ya fresh. Nya alai ku ngajar madah madah ke bala kitai anang enggai besampi. Aku nemu, aku faham, Tuhan faham kita sibuk. Tapi ulih ka 5 minit temu Tuhan dulu. Sekali aku madah kitai suba. Selalu kita madah, oh, rumah aku bisi Tuhan. The Lord is with you. So, aku madah bisi gambar ke dia. The Lord is in this family. But are you sure? Enti Tuhan dia ba family kita, ba keluarga kita, kempang kita mansak ya pagi hari dah beri selamat pagi ngagai Tuhan. Angkat dulu kerja pengawa. Sudah tu ai duga-duga ini aku bayangan aja lah ya. Dugau-dugau tu duduk ti sida enda dipedulika kitai. Eh? Menyadi berekat Allah Taala selalu iya baru. Kemaya kitai minta iya ngambi roti nya pagi hari. Nama chara kitai ngambi iya? Enggau sampi kitai. Masa teduh kitai enggau Allah Taala. Okay? Alright, next one. Allah Taala mega madah, Aku meh terang. Ingat kita tadi nama nya terubah nama slide tadi aku skip tadi. Uji pulai slide slide pertama. Slide pertama madah maya Allah Taala kebuah kelia iya ngaga dunya nama ti padah iya. Dunya gelap. Nadai langsung utai dalam nya. Empty. Tang kegelapan menyeluputi dunya. Udah nya Allah Taala lalu datai meda, oh ku iya, awak ke dia ke bisi terang. Lalu terang datai. Maya terang datai, enda penyadi gelap. Gelap ditolak iya. Okay. Ji kita pagi hari kita meda malam kita gelap enda meri bendar utai pagi hari au kita meda kitai terang. Laban panchang mata panas. Aku ingat sekali aku di nemuai ngagai menua Long Unai eh. Enda jauh ari menua sida menantu aku. Okay. Menua lama sida iya. Pagi hari pukul 5 udah Nama nya kayu digaga sida iya. Nama kayu nama nya dipalu sida kum tum tum pagi hari. Oh, aku agi melintang mata aku. Tang aku speaker. Eno penda ku sida iya datai. Oh, datai bekebelik-kebelik mai lampu ari rumah panjai sida ngagai gereja. Okay, maya ba gereja nya, enda kami ngena lampu nya, lampu lampu dia dilin. Kelama-kelama terang pun datai lubah-lubah sampai kami sembahyang jam 7:00 gereja udah terang. Amen. Maya terang datai gelap ditolak. Nama kebuah gelap ditolak? Uji kita nemu ditu. Semua utai kena manah belakuin maya ni malam. Haleluya. Ati kitai ngagai gereja utai peda orang enti malam. Enda ku rendam da kitai. Okay. Nya alai utai ke salah selalu kereja iya maya malam. Malam maksud aku mega malam rohani. Pemetang. Okay konon nya Tuhan enda meda. Ya. Tang menyadi terang Allah Taala datai lalu nulak semua kegelapan nya awak ti kitai orang Kristian diau dalam terang. Amen. Kitai enggai diau dalam gelap agi. Amen. Kitai enggai diau dalam gelap agi laban diau dalam gelap mayuh meh utai ke takut kitai. Takut ke pala kitai tepantup lah. Au takut ke munyi ko jaku kami Iban rangkang ngachuk ata. Eh? Mayuh meh takut kitai malam. Takut ke antu lah. Ha. Gelap nang tempat antu lah. Okay. Nya alai mai terang datai, gelap ditolak iya. Lalu last slide tadi ya, kita udah terubah Allah Taala datai. Terubah iya hari pertama iya ngaga terang, lalu baruh nyen gelap. Oh, gelap ditolak iya. Nya alai kedari kedua Allah Taala ngaga tasik dibagi iya enggau bagi iya sungai ai enggau tasik lautan eh kami Iban nyebut tasik okey. Hari ketiga iya ngaga laut ai enggau tanah bumi. Ari nya ti gaga iya. Lalu hari keempat Allah Taala ngaga uhh gaga nya nama nya mata panas enggau bulan. Ku iya madah mata panas menguasai siang hari. Bulan menguasai malam. Okay. Lalu hari kelima iya ngaga burung, ngaga uh, nama jelu-jelu dalam ai. Hari ke hari ke nama hari keenam iya, iya ngaga mensia enggau semua jelu ti bisi dalam dunya tu. Lalu hari kelima Allah Taala rehat. Jadi Allah Taala ngaga dunya terubah iya madah let there be light. Awak ke kitai bisi terang. Okey nya alai dalam slide ke dudi ami tadi pia mega madah aku meh terang dunya. Go to the last slide. Ha, dia madah aku meh terang dunya. Okey, siapa terang dunya ditu? Iya nya Jesus empu. Ya, iya nya Jesus empu aku meh terang dunya. Laban sapa ke dalam aku ke iya nadai agi diau dalam gelap. Okey. Kitai orang Kristian kitai nadai diau dalam gelap agi. Kitai nadai utai ke takut kitai. Bukai mina takut ke hantu, kitai nadai utai ke takut kitai awak ke orang nemu sapa kitai. Eh, selalu nya kitai takut ngagai ke orang nemu ih. Munyi ku madah tu oh hebat Pastor William ngajar dalam gereja. Tapi sebaliknya aku bisi kegelapan ih kena temu kita. Tapi kitai orang Kristian enda harus baka nya. Tidak ada kegelapan langsung di dalam hidup kita. Amen. Semua dalam pengidup kitai, semua iya terang. Dalam bahasa orang putih madah transparent. Alright. Tepeda orang memegang nya alai kitai dia kita meda Allah Taala bisi berubah peda kita tadi. Ari pun ya. Topik kita sehari tu madah Allah Taala enda kala berubah. Terubah madah aku Allah Taala ngaga terang. Okey, terang lalu datai lalu muai semua gelap nya kitai meda hari pertama tadi. Tang diatu Jesus madah sapa iya? Akulah terang dunya. Amen. Akulah terang dunya. Kedua iya, plan Allah Taala nyelamatka kitai. Hari ni plan iya tadi bisi enda kitai? Hari domba ti diberi Abel persembahan iya. Alright. Lalu ditu pun kitai meda bisi domba nya bisi reti ba kitai. Kitai meda tadi dana nya dalam dalam uh, Exodus atau Keluaran bagi 3 bagi 4. Uh, actually bagi 6 lah. Oh. Maya namanya maya Allah telah nyelamat orang Mesir, eh nyelamat orang Israel dari Mesir, mega yang guna domba. Ya. Domba, darah dombanya. Enti kitai meda ngagai John bagi satu, aku nadai maksud ngaga dalam slide nya. John bagi satu nama ko ko uh, John the Baptist madah ke maya meda Jesus. Peda kitab ke tu meh domba Allah Taala ti ngelantangka ati Allah Taala. Okey? Alright. Bisi berubah Allah Taala? Nadai. Satu terang dia tu bisi begini. Kedua, domba Jesus meh domba kitai. Ketiga, Aku bejalai ke depa kita deh. Ha, mai ni nak jalai laban Allah Taala muka jalai ke sida iya ba Lautan Merah. Tang ditu mega Allah Taala madah, aku meh jalai. Okey. Nadai berubah tau, aku meh jalai. Alright. Ji, nya alai kita meda tadi, aku mai mai cerita tu ngagai kita awakka kita meda Kaul ari kelia sampai sehari tu. Alpha and Omega. Okay, Allah Taala nadai berubah. Anti suba uh, tuba yang ngaga terang diatu iya empu madah aku meh terang dunya. Ya. Anti suba kita meda maya Allah Taala plan nya nyelamatka kitai ngena domba ti diberi Abel, diatu mega iya meh nyebut. Iya meh domba Allah ke diterima Iya. Maya sida Israel nyemerai sungai, langsung ti nitih mati sida iya. Kiba kanan Gunung Ganang, belakang Mesir, Saradu Mesir ngagai terjun ke laut, mati enda? Bangkung nadai, kapal nadai, tang Allah Taala muka jalai ke sida iya. Nyadi. Kitai orang Kristian selalu madah nama jalai aku, aku tusah mai tu. Tusah mai. Nama kebuah kitai tusah? Kitai nadai jalai. Jalai ke titi kitai salah magang nuju munsuh kitai. Tang Allah Taala muka jalai ke kitai. Nya alai iya madah, aku meh jalai. Eh, aku meh jalai ke nyelamatka kitai. Sekali agi aku nyebut penudi iya. Iya madah, Allah Taala madah iya ke penudi mai, okay. I am the Lord, I do not change. Aku malah tala ke aku enda kala berubah. Laban enti ku berubah ke kita lose.